Hingkhe bongni achukthai chwng kaham khai chini side o chwng kaham khai swnamjak. Tini chini puila chini Bogabil amchaio kaisa panda. O pandani special naharmung hinkhe chini tini chini Adibasi bosongni chini lukurokno bwskango je Diwali festival ni specially borokni je sari bagmani panda tei chini joto bubagrani thansani khorangno pilaiwi je chwng choba teibo kwrak nainani o lukuthum pandani bisingtwi. Aboni bagwi ang chini borom gwnang Porimol Munda no ang request khainai, ang Kokborok bai saithang khe bo Munda bai translate khainani bagwi. Puilano tinini o pandani achukphang okra, bono ang hambai tei chobani chibai. Prothome hamniker Gutia मान सम्मान manuj boithe, to okar lagen hamni swagotom karathe. Aboni yagulo tei joto kha baksa phan baksa khlai chwng bwskang ma golainai. Aboni bagwi teibo hambai rwo. Tini chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chwng tini chini joto chini Munda wngthung, Santal wngthung, Urang wngthung, chwng jotono important ri tongo, chini bubagra hamjagwi jotono kha baksa twi tongo. Amo hai kheno chwng aswk bosor injustice wngwi tongo. Tini chwng norokno ang muitu khlainani muchungo. Age chini jora Munda Santal rokno chini takhuk rokno tamo hai khe election swkang khe arak, adiasa, tok bukur chusa tlang tlangwi nogo tunwi vote paio. Phiyaba sanani muchungma khe ang obo se chini vote arak, adiasa, tok bukur chusa baiya. Chini vote chwng ani bwsano English medium poririwi sikhai sikhito khlai doctor, engineer, scientist, professor omo samna bagwi se chwng vote rwnai. Amo khe tini bubagra logi rimani bisingtwi chini je Adibasi je takhuk tei bukhuk songbo bwskango chwng omo hai subida manna thangwi tongo. Aboni bagwi je chwng bubagra je chini injustice wngwi tongmani, je bui bai cherjak wngwi tongmani, o cherjak wngnai lukurokno bo jotono khosawi kha baksa phan baksa khai bwskang choba kwplai wngwi Greater Tipraland swnamna bagwi chini bubagra chini bagwi chai nang khe chaitugwi tongo. Aboni bagwi tini buini dopha leaders rok tini nugwi kha kiyorjagwi tongo. Tini bubagrani je choba kwrak nukmani bagwi tini kwbangma neta rok tentai tongo. Phiyaba obo sanani muchungo tini BJP IPFT sorkar phaimani yagulo chini panchayat election khlai riyawi tei chini lukurok deprive khlai tongmani norok jotono saimano takhukrok. Thanai jora chwng aboni bagwi chwng block o deputation rikha. Chini manthai sokthaini bagwi chwng bwskango chini election je ADC village committee election khlaijakna tongmani. Phiyaba tini borok saimankha je ADC village committee election khlaikhai bo election harinai, aboni bagwi borok tini khlai khlai kasui tongo. Aboni bagwi teibo sanani muchungo tini BJP rok, IPFT sorkar, BJP sorkar miliwi je chwngno deprive khlai tongmani, aboni bagwi a deprive khlai tongmano tini chini lukurok answer ni bagwi tiyar tongo. Tei tini chini amchaio bo je dophani bagwi samung khlai tongnai, je Tipra Mothani joto warriors rokno de ereng ereng majra berwi je tini chini lukurokno choba khlainai rokno de tini majra berwi je case rimani, o case no chwng chini bahai khe chini lukurok thansani mari bahai khe chwng phunugwi rinai, chini lukurok o case bai kiriya, o case no chwng kiriya, chwng chini chobani bagwi chwng joto tiyar wngwi tongo. Chwng nangkhai thwi rinai, nangkhai langma rinai, tobo chini bubagrani imangno chwng fulfill khlai chwng Greater Tipraland swnamnai, swnamnai. Aboni bagwi ang chini joto warriors rokno ang sanani muchungo, norok teibo bui case ri rwk, chwng teibo phan baksa samung khai rwk, bui case ri rwk, chwng teibo thansa khai kwrak samung khai rwk. Omo hai khe chwng chini bubagrani je power thansani one last fight chobano chwng kwplai khlainai, khlainai. O swmaino chwng bwkha tongna nangnai. Aboni bagwi tei bisi kolok kok saglak, tini bagwi aswk wngwi situng, haino hai joto chini adongsono khoroksa khoroksa khe hambai riwi ani kok samo swngno situng, jotono kaham kwrwng tongdi, bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha ayuk lok thung, TWF ayuk lok thung, YTF ayuk lok thung, Greater Tipraland dakti dakti no mana nang thung, hambai.